Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, zoo siab uas nej qee lub sij hawm muaj nuj nqis los koom nyob rau ntawm kuv tshooj Hmoob Scary Story. Ntawm no kuv yog niam Ntxoov Tsheej los yog Maiv Nyiaj. Hnub no kuv kuj tau txais ib zaj me neej neeg uas txaus txaus ntshai tag zog li xa tuaj ntawm tus me tub no tuaj na. Es thov caw kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws qee nej lub me sij hawm muaj nuj nqis los koom nrog kuv thaum pib kom mus txog rau thaum xaus, thiab ho thov ua tsaug rau kuv ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv uas nej sawv daws los txhawb kuv ua ntu zus. Nej ho pab los nyem subscribe pub rau kuv, ho pab los mus caum caum kuv nyob rau kuv tshooj channel tshiab no thiab. Kuv tsis muaj dab tsi ua nej tsaug, tab sis muaj ib lo lus qhuas ua nej tsaug xwb, vam thiab cia siab tias nej yuav tsis xav li cas rau kuv. Es yog li ntawd peb sawv daws los mus koom tus me tub zaj no seb kuv ho yuav muab piav tau zoo li cas. Thaum kuv lub hnub nyoog muaj 14 lub xyoo kiag ces zoo nkaus li kuv kuj tiav me nyuam hluas nraug pib nyiam hluas nkauj. Kuv thiab kuv cov phooj ywg peb nyiam mus nuv nuv ntses nyob rau ntawm niag dej uas nyob tsis deb ntawm peb no. Ua cas muaj ib hnub peb mus nuv ntses ces me ntsis pos huab tsaws. Kuv niag phooj ywg txawm hais rau kuv hais tias, kuv puas tau muaj hluas nkauj? Kuv hais rau nws tias kuv tsis tau muaj hluas nkauj li lawm. Ces nws txawm hais rau kuv tias, yog tias koj tsis tau muaj hluas nkauj, kuv pom ib tug hluas nkauj Hmoob Vaj nyob rau lub tsev tsis deb rau ntawm peb. Nws tab tom tiav me nyuam hluas nkauj phim phim koj kawg nkaus. Yog tias kuv tsis muaj ces kuv yeej tham lawm na, tus hluas nkauj no zoo tau nws txiv nyiam tag zog, thiab lawv niam lawv txiv muaj hauj lwm zoo khov kho uas lawv muaj vaj muaj tse zoo zoo tag zog. Kuv tus phooj ywg hais rau kuv tias, yog tias kuv nyiam no ces nws mam coj kuv mus ntsib, rau qhov tias tus hluas nkauj no lawv nyiam nyiam mus ua si lub phaj nyob tsis deb rau ntawm peb no thiab. Ces kuv hais rau kuv tus phooj ywg tias, hluas nkauj mas yog hais qhov nyiam mas yeej nyiam. Yus tiav me nyuam hluas nraug li no lawm yus yeej nyiam hluas nkauj kawg, tab sis kuv niag phem phem nraug ntshe tsis muaj neeg nyiam kuv. Ces nws txawm hais rau kuv tias, ntuj, koj niam phem nraug na, zoo nraug cuag li nraug Kaus Lim ko, cas koj hais tias koj phem nraug na? Txhob muab yus tus kheej yuam mus rau tej qho phem phem li ko. Yog kuv zoo nraug li koj ko na, kuv yeej mus tham kiag xwb os. Ces wb nuv nuv ntses ces wb pheej tham pheej tham li no, ces ib pliag ces kuv tus phooj ywg txawm hais rau kuv tias, a, koj puas pom dab tsi nrad? Ua cas kuv pom ib qho dej laim laim rau nrad zoo nkaus li ib tug ntses tib dhia paj paws tib dhia paj paws. Ces kuv niag phooj ywg txawm dag rau kuv tias, niag me ntsis pos huab li no tsam ib pliag yog tej yam uas txawv txawv ne. Kuv tias txawv dab tsi? Nws tias tsam yog hluas nkauj dab. Ob, thaum nws hais kiag li no rau kuv ces kuv ib ce xob pob qav kaws kiag, kuv hais rau nws tias txhob tso dag li ko ntawm tej ntug dej li no. Kuv niam lawv tias yus mus yos hav zoov thiab yus mus nuv ntses txhob lam tau hais lus phom moj li no lauj. Hais lus phom moj ntau ces ib pliag yus ntsib lauj. Ces nws txawm luag ib nyuag suab nrov nrov hais tias, yog ntsib ces muab rau koj kiag xwb, kuv twb muaj hluas nkauj lawm ne. Kuv tias, yog hluas nkauj dab ces kuv tsis yuav. Nws txawm hais rau kuv tias koj paub tias hluas nkauj dab na, lawv ua tej tug zoo zoo nkauj los rau yus, yus muaj a loos tshaj plaws hos. Kuv hais rau nws tias txhob tso dag li ko, kuv li kuv tsis yuav hluas nkauj dab, kuv yuav hluas nkauj Hmoob xwb. Ces nws txawm hais no lawm, yog hais tias nyob nyob es muaj ib tug hluas nkauj dab nws cia li hais tias nws nyiam koj thiab nws hlub koj, es koj puas kam tham nws mas? Kuv tias no, kuv tsis tham os. Ces wb tso tso dag li no ua cas tom kiag ntug dej tod, qhov kuv pom kiag ib qho dab tsi co co zoo nkaus li ib tug ntses dhia tod, kuj tsis yog ntses thiab, ces cia li nrov ploog no ces ploj ntais rau hauv na. Ces wb nuv nuv ntses twb tau ib xuab moos tom qab ces kuv thiaj hais rau kuv tus phooj ywg hais tias, tsis muaj ntses lawm ces tshav los tshav kub thiab, wb mus pem no tsheb tso, mus haus me ntsis dej tso wb mam li los. Ces wb mus txog ntua rau pem tsheb ces kuv mus muab kiag tau ob poom dej nyob rau lub khuav lawm rau wb haus tsuag tsuag tag. Ces kuv tus phooj ywg txawm hais rau kuv hais tias, thaum koj txhob xav li cas, wb lam tso dag li no xwb, tsis muaj dab tsi, kuv lam tso dag li ntawd rau koj, tej zaum koj yuav chim thiab koj yuav tu siab rau kuv, tab sis kuv hais tiag tiag os. Yog koj nyiam lawv tus ntxhais ntawd ces tej hnub i khoom ces kuv coj koj wb mus tham, thiab seb kuv nrhiav puas tau foom, yog tau foom no ces kuv mam muab rau koj. Kuv tsis paub nws tus fev ne, yog kuv paub ces kuv muab rau koj tiag. Ces kuv tias tsis muaj dab tsi, lus tso dag ces yeej muaj. Tej zaum koj lam xav li ko rau kuv xwb, tab sis kuv twb tsis nco qab xav txog dab tsi a. Ces wb tham tham li no tag, wb haus wb ob poom dej tag ces wb rov qab mus nuv ntses. Mus nuv nuv ntses na, xyov kuj tsis paub tias yog ua li cas, tab sis yav tag los wb tuaj nuv qhov chaw no yeej laib ntses kawg nkaus. Tab sis hnub no wb tuaj mus nuv ces tsis tau ib tug ntses li na, xyov yog wb tham lus phem dhau es tsis tau ntses los xyov yog ua li cas tsis paub li. Ces twb tsaus ntuj zuag ces kuv thiaj hais rau kuv niag phooj ywg hais tias, Yawg, tsis tau ntses lawm ces deb tsawv thiab ces wb mus tsev os yom. Ces nws tias, Ub yog, tsov tom na, hnub no tuaj nuv ntses ib hnub tsis tau ntses ces wb mus. Ces wb thiaj nqa wb tej niag khaj nuv nuv ntses ntawd los li dawg li dawg txog ntua pem tsheb ces kuv hais rau kuv tus phooj ywg hais tias, Yawg, yog tias tej hnub ib koj khoom no ces koj mam li coj kuv tso wb mus rau tus hluas nkauj uas koj hais ntawd seb nws puas nyiam kuv xwb. Ces nws txawm hais rau kuv tias, Ub, zoo nraug npaum koj ko mas kuj lav tsis tau thiab, tab sis kuv khoom thiab koj khoom ces wb mam li sib hu wb mam mus. Ces wb los los, ces wb los txog tsev ces ub, twb tsaus ntuj ib chim lawm na, li 9 moos. Ces kuv niag phooj ywg txawm hais rau kuv tias, No ntshe koj yuav tau no mus pw tso, tag kis wb mus cuab tib ntxov mus no es koj txhob nyob lig lig es kuv mus tsev lawm os. Ces nws tawm rau nraum tsheb ces nws no hais tias nws mus lawm. Ces kuv tias kom nyob wb noj mov tso, kuv niam twb ua tau zaub mov lawm. Ces kuv hais rau nws tias kom txhob maj. Ces nws maj ntug maj teb ces nws yuav mus ces nws txawm mus lawm, nws tsis nrog kuv noj mov. Ces kuv noj noj mov tag, kuv los da dej tag ces sab sab kuv mloog tau tias me ntsis mob taub hau thiab cas me ntsis kis kis taub hau ne. Ces kuv twb los saib saib TV ib pliag rau ntawm hoob nyob, kuv cia li tsaug zog rau ntawm hoob nyob. Ua cas kuv cia li ua ib zog npau suav hais tias, o, kuv tus phooj ywg wb mus nuv ntses txog ntawm ib lub niag lej, ua cas cia li pom kiag ib tug hluas nkauj los kiag pem uas txoj kev pem wb pob tw los. Nyob rau ntawm lub lej no mas muaj ib txoj kev taug taug kev ua si nyob rau ntawd. Ces nws los ze zus ze zus ze zus txog ntua li ob dag peb dag ntawm wb pob tw ces nws txawm hais rau kuv tias, o, nej tuaj nuv ntses no sav? Ces nws luag ntxhi zoo nkauj rhib, hnav kiag ib ce khaub ncaws Hmoob, hnav daim tiab dawb paug plaub hau mas ntev li ntev. Kuv hais rau nws tias, u, tsis tau pom dua ib tug hluas nkauj Hmoob plaub hau ntev npaum koj. Nws luag ntxhi rau kuv, nws txawm hais rau kuv tias, tsis pom ces zaum no koj pom kuv lawm tiag. Kuv hais rau nws tias, yog kawg, zaum no yog thawj thawj zaug kuv pom ib tug hluas nkauj Hmoob plaub hau ntev li koj. Ces ua cas nws cia li mus, ces nws mus ploj kiag rau tom ib co niag ntoo nyob tsis deb kiag rau ntawm wb nyob no. Ces kuv tib teg kuv niag phooj ywg tias, ua, yawg, koj puas pom tus hluas nkauj ntawd? Zoo nkauj tiag yom. Ua cas ntawm teb chaws no es tej tug niag hluas nkauj cia li hnav tej niag ce khaub ncaws Hmoob tuaj mus taug kev ua si li no nram no ne? Ces kuv niag phooj ywg txawm hais rau kuv tias, yog kawg, kuv kuj lav tsis tau tias yog ua cas muaj tej tug hluas nkauj hnav tej niag ce khaub ncaws Hmoob tuaj mus ua si ntxov ntxov li no ntawm tej kev no. Tab sis tus hluas nkauj no ces nws ce khaub ncaws dawb dawb, ho txoj hlab siav duav liab liab, ho ntawm ntiag ces xiav xiav, plaub hau npws loo rau ob sab ntev ntev txij nkaus ntawm nws pob tw. Ces kuv tus phooj ywg hais tias, tus hluas nkauj ntawm ko mas kuv tsis tau pom dua li lawm. Ces kuv txawm hais rau nws tias, xyov cas twb nyob ntawm lub zos no ntev tag mus no tsis tau pom tej tug hluas nkauj zoo nkauj npaum no. Kheev lam hais tias muaj ib hnub twg es kuv tau ntsib nws mas kuv yuav muab nws hnia ib pas kiag seb puas zoo kuv lub siab. Wb txawm tham tham li no xwb ces ua cas tos nco xwb ces txawm sim ua npau suav mus rau ib qho txawv kiag lawm thiab ntag, hais tias, ua cas peb mus txog rau ntawm ib lub hav zoov loj loj tag zog, ces cia li muaj ib tug hluas nkauj yog nkaus tus ntawd thiab. Ces wb txawm tab tom taug taug kev, kuv ev ib lub backpack, kuv tus phooj ywg ev ib lub backpack. Ces wb taug kev nyob rau sab xis, ua cas tus hluas nkauj ntawd los sab tod los rau sab laug. Ces nws cia li los tib teg kuv nrab qau hais tias, nyob zoo os. Kuv tig loo mus ntsia, ua cas yog kiag tus hluas nkauj wb ntsib kiag ntawm ntug dej no thiab. Kuv tias, o, zoo nkaus kuv twb tau ntsib koj lawm sav. Nws luag ntxhi rau kuv, nws mus kiag rau tod lawm, nws tsis teb kuv ib los li. Ces ua cas kuv hnov kuv niam los tsa tsa kuv hais tias, sawv sawv sawv, ua cas koj cia li looj hlias no lawm es mus pw tom txaj mas. Ces kuv thiaj li hnov dheev kuv niam tsa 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 kuv, ces kuv mam li rua muag, ces kuv niam txawm hais rau kuv tias, tub, ua cas koj sab heev los cas, mus nuv ntses ib hnub los no es cia li los pw li no rau ntawm no. Kuv nyuam qhuav hnov koj lub TV nrov nrov, koj nyuam qhuav tham tham lus rau koj tus muam los sav, ua cas tos nco xwb es koj cia li looj hlias lawm. Kuv thiaj hais rau kuv niam hais tias, niam, Ub, sab dhau lawm os, tos nco xwb ces kuv qhib TV thiab ces TV xwv kuv pw ces kuv cia li looj hlias. Ces kuv thiaj sawv mus txog rau saum txaj, ces kuv mus pw kiag ces kuv kuj tsis hnov dab tsi li na. Ua cas tag kis twb yuav kaj ntug, kuv saib kuv lub moo lub sij hawm uas no kuv yuav luag looj ntawd ne, twb yog 1 moos tawm yuav luag txog 2 moos. Ces kuv cia li tsaug zog kiag na. Ua cas thaum lub sij hawm kuv tsaug zog ntawd ces kuv cia li hnov ib lub suab hu kiag kuv lub npe tiag, hu ploj loog ploj loog deb deb tag zog ces ib pliag ze zus ze zus ze zus los txog ntua rau ntawm kuv lub pob ntseg ces ntxhi kiag rau kuv lub pob ntseg, kuv yeej hnov cua tuaj ntxiag rau kuv lub pob ntseg hais tias, Kuv los lawm os. Ua cas kuv saib qhov twg tsis pom ib tug neeg, tsis muaj dab tsi, tab sis hnov lub suab hais tias kuv los lawm xwb. Ces ua cas kuv cia li pom kiag tawm plaws nram hoob nab los. Ces nws los txog ntua rau ntawm kuv ces nws cia li hais rau kuv tias, Ob, hmo no kuv tsis muaj chaw pw, kuv thov nrog koj pw. Kuv hais rau nws tias, Ob, es koj nyob qhov twg tuaj es koj ho yuav nrog kuv pw? Tsaus tsaus ntuj ces kuv tsis pom nws li. Ces nws hais rau kuv hais tias, Ab, kuv twb yog tus koj pom tas li tas li ne. Kuv hais rau nws tias, Leej twg yog tus kuv pom tas li? Nws tseem hais rau kuv tias, Es koj thiab kuv wb twb sib ntsib ob peb zaug los no lawm ne. Ces nws thiaj li hais rau kuv tias, Koj xav pom kuv tiag tiag ces txhob tawm koj lub teeb ci ci os, tawm me me kom koj pom kuv xwb. Dab mas dab tsis nyiam tawm teeb ci ci, yog tawm teeb ci ci ces ua rau lawv nyob tsis tau. Ces kuv thiaj li maj mam cev tes rau ntawm kuv hom ncoo ces muab lub niag teeb ntawd tso kom liab plis. Ces thaum kuv pom kiag nws ces nws yog nkaus tus uas kuv pom ua npau suav yav tag los lauj. Hnav ib ce khaub ncaws Hmoob plaub hau mas ntev li ntev. Ces nws cia li hais rau kuv hais tias, No, kuv nrog koj pw na. Kuv tias, Ob, tsis tau pob, tsam kuv niam thiab kuv txiv paub es kuv niam thiab kuv txiv cem kuv. Nws hais tias, Kuv tsis pub koj niam thiab koj txiv paub os, kuv nyiam koj dhau lawm, kuv yuav nrog koj pw. Ces nws cia li kom kuv tua teeb, ces kuv tua kiag teeb na, ces nws nce kiag rau ntawm kuv sab tod. Ces nws cia li los mus pw kiag ua pa ntshau ntshis kiag rau ntawm kuv ib sab. Ua cas kuv mloog tau nws txhais tes txias zias los kov kiag kuv lub nyom mis, kov kiag kuv lub nyom mis mus rau nram kiag kuv qhov chaw ua neej kiag ntag. Ces nws cia li xuas tes tib nias kuv qhov chaw ua neej ces ub, peb txiv neej ces yog thaum ib tug poj niam kov kiag yus qhov chaw ua neej li no ces yus yeej muaj qhov feeling hais tias xav nrog poj niam pw. Ces tam sim ntawd kiag xwb ces ntiaj teb kiv pes lees ces nws nce hlo rau ntawm kuv plab ces ub, ua tsis tau li cas. Kuv cia li nrog nws pw ua niam txiv txij nkawm. Ua cas yus yog me nyuam tub nyuam qhuav hlob, ua cas yuav txawv tag npaum li ntawd li, tsis tau nrog dua ib tug poj niam pw. Kuv mloog tau tias kuv ces qhov chaw no ces zoo nkaus li ntsoog tag nrho. Ces wb pw tag nrho ces nws ntxeev hlo rau sab tod na. Kuv hnov nws xaub hlua rau hauv qab txag xwb, ces nws cia li mus tso dej li los li los tom hoob nab. Ib pliag ces kuv tias, Cas koj tsis los pw na, koj twb tias koj yuav nrog kuv pw ne? Ces nws hais rau kuv tias, Aw, no xwb na. Ces cia li ntsiag to, ces nws cia li tsis nrog kuv pw, ces kuv cia li looj hlias li lawm. Peb txiv neej mas thaum yus nrog ib tug poj niam pw tag li no mas yus cia li tsaug tsaug ib ce zoo pw, ces kuv cia li tsaug zog kaj ntug plaws na. Kuv niam tsa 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 hais tias ua cas kuv lub moo twb nrov lawm es kuv thiaj tsis sawv los tua kuv lub moo li, txog caij yuav sawv mus kawm ntawv. Ces kuv mam li saib zoj ntuj, ua cas twb dhau 5 nas this lawm, kuv lub moo nrov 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 kuv yeej tsis hnov li. Mam sawv los npaj tsuag tsuag tag nrho ces twb tsis noj mov tha li, thiaj li tawm kiag mus rau nraum zoov ces ub, tib pliag ntshis li 5 nas this ces lub npav twb tuaj txog ntua ces nce npav mus kawm ntawv. Ces mus txog rau pem tsev kawm ntawv ib me chim noj su ces kuv thiaj tham rau kuv niag pog ywg hais tias, Ub ywg, ua cas wb tso tso dag li ntawd cia li muaj ib niag hluas nkauj los thov pw nrog kuv tiag. Kuv niag pog ywg txawm hais rau kuv tias, Pom qoob xwm? Kuv tias, Qoob xwm kawg, niag hluas nkauj no zoo nkauj kawg os. Ces kuv thiaj tham rau kuv niag phooj ywg tias, ub, tus hluas nkauj no kuv twb ua npau suav pom ob peb zaug lawm lauj. Nws luag luag nws txawm hais rau kuv tib tug niag dag ntsuav tias, yog li ces koj tsis mus nrhiav tus hluas nkauj ib los, koj tsis mus tham tus ntawd los es koj tham tus ko los? Kuv tias ces kuv tham tus no seb ib ntus li cas, tab sis tus no mas nws los thaum uas kuv mus pw xwb lauj. Kuv tus phooj ywg txawm hais rau kuv tias, ub, muaj ib tug hluas nkauj tuaj tham koj es tham thaum koj mus pw xwb. Kuv tias, ces nws cia li hais tias, ua, tsam ib pliag yog li tej laus hais hais ne, yog dab tsog tsuag ne, es tsam koj lam mus tham tau tej niag dab tsog tsuag, rau qhov peb nyuam qhuav tiav hluas nraug li no mas, cov dab tsog tsuag no mas nyiam nyiam tsuam cov uas hluas nkauj thiab cov hluas nraug uas tsis tau deev dua ib tug neeg li, ces lawv yog thawj tug los deev yus xwb os. Thaum kuv tus phooj ywg hais no rau kuv ces kuv ib ce ces xob pob qav kaws loj li loj na, kuv hais rau nws tias txhob dag li ko. Nws txawm hais rau kuv tias koj tsis ntseeg koj sim mus seb puas yog li kuv hais. Ces lub tswb cia li nrov kiag ces wb cia li nyias qhaub rau nyias hoob ces mus kawm ntawv. Ib chim twb kawm ntawv lawm ces los tsev ces wb los rau hauv npas ces kuv thiaj hais rau kuv tus phooj ywg tias, ub yawg, koj pheej hais li ko rau kuv hmo no ntshe kuv tsis tau luag pw os. Nws tias, ub, niam muaj dab tsi os, yus nyob yus vaj yus tsev yeej tsis muaj li, kuv lam tso dag rau koj xwb, txhob ntshai. Ua cas kuv los txog tsev ces kuv pheej muab qhov no xav, ces kuv tsis tau luag li, kuv nyob nyob ces twb 10 moos. Ces kuv txiv ua hauj lwm sim ib, kuv niam ua hauj lwm sim ob. Ces kuv txiv twb sawv los nthe kuv ib zaug hais tias kom kuv cia li mus pw tsam tag kis kuv sab sab kuv mus kawm tsis tau ntawv. Kuv tsis zoo qhia kuv txiv li thiab, kuv tias aws aws no xwb, kuv pheej saib TV tag zog. Ces nyob nyob ib pliag ces ub yuav txog mus kuv niam los lauj, tsam kuv niam ho cem kuv thiab ces kuv mam li mus pw. Ces kuv twb tsis tau luag kiag no, ces kuv pw ces kuv txawm muab kiag nim no rab niag riam coj los tso kiag rau qab toj hauv ncoo. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej qhia hais tias tej thaum yog yus tsis tau luag es yus npau suav phem ces kom yus muab ib rab riam los tso tsis deb ntawm yus los yog tso hauv qab hauv ncoo, ces rab riam ntawd ua yus luag. Tab sis thaum yus muab rab riam tso rau ntawm yus qab hauv ncoo los yog ua yus luag ntawd mas yus yuav tsum hais tias, ub, rab riam na, dab tuaj los koj tsuav kom tau, dab txeej dab qus tuaj los koj muab tsuav kom tau, tsis pub dab txeej dab qus ti kuv li na. Kuv coj koj los rau ntawm no, coj koj los ua kuv luag no mas rab riam no thiaj pab yus. Thaum kuv muab rab riam coj los mus tso rau ntawm kuv qab toj hauv ncoo ces kuv txawm hais li no tag ces kuv pw os. Ua cas kuv pw ib pliag ces xyov yog ua cas lauj, tos nco xwb ces kuv looj hlias na. Ces kuv hnov qhib kiag lub qhov rooj nrov qees, ces nws los txog ntua rau ntawm kuv ces nws hais rau kuv tias, ab, ua cas koj muaj ib yam khoom uas kuv tsis tshua tau luag nyob ze rau ntawm koj ko, muab txav tau tom ntej. Kuv hais tias yam khoom dab tsi? Nws txawm hais kuv tias yam khoom no koj yeej paub tias yog yam khoom dab tsi mas, muab txav tom ntej. Ces kuv txawm muab rab niag riam ntawd txav zog rau tom ntej na. Thaum tus dab no los mooj kuv kiag lawm ces ua rau kuv muaj qhov nco nco nws thiab kuv nyiam nyiam nws tag zog. Ces nws los txog ntua rau ntawm kuv ces nws hnia ntshis kuv sab plhu, ces nws khawm nkaus kuv xuas kiag kuv lub nyom mis mus rau nrad kiag. Ces yus qhov khoom txiv neej sawv kiag ces nws cia li nrog yus pw. Nrog yus pw tag yus yeej hnov tau hais tias yus qhov khoom txiv neej ntawd ua hauj lwm zoo heev, thiab yus yeej hnov yus tej dej ntawd tawm los. Ces ua cas nws los nrog kuv ua li no tag nrho xwb lauj, ces kuv hnov nws sawv tsees xaub hlua rau qab txaj, ces mus tso dej laug laug ces cia li tsig lo li lawm. Ces nws yeej los nrog kuv pw txhua txhua hmo na, tau kiag li plaub tsib hlis ntawd ces nws yeej ua li no rau kuv txhua txhua hmo lauj. Ces ua cas kuv cia li tsis nyiam hluas nkauj li, kuv lub siab mas xav kom tsaus ntuj tas li es kom tus hluas nkauj no los nrog kuv pw tas li. Ces ua cas ntuj ua li no twb yog lub nim no hli kiag tom qab thaum uas nws nrog kuv pw heev no ces kuv cia li noj mov tsis qab li lauj. Ces kuv pheej yuag pheej yuag ces kuv poob kiag tsib phaus ces kuv coj dab ces ntev li ntev lauj, ces kuv qais tawm tag ces kuv niam thiaj hais rau kuv tias, Me tub, ua cas ntu no koj txawv txawv li? Koj es twb tsis tau tsaus ntuj es koj txiv tias koj pheej mus pw ntxov ntxov li lawm es yog ua li cas es koj puas saib koj tej ntaub tej ntawv es koj puas rau siab kawm ntawv mas? Rau siab saib yus tej ntaub tej ntawv lawm. Kuv thiaj hais rau kuv niam tias, Niam, ua cas zoo nkaus li kuv nkees nkees tag zog li, kuv mus pw muaj ib tug hluas nkauj niaj hmo niaj hmo los nrog kuv pw. Kuv niam tias, Tus hluas nkauj twg na? Kuv tias, Tus hluas nkauj ntawd thaum twg nws xav los ces nws los xwb, tos nco ces twb pom nws lawm xwb as kuv niam. Thaum kuv hais li no tag nrho xwb ces kuv niam yeej paub kiag tias, u, kuv yog ib tug me nyuam tub nyuam qhuav hlob, tej zaum kuv raug dab tsog tsuam lawm tiag lauj. Ces kuv niam thiaj li nug ntxiv tias, me tub, zoo li cas? Kuv thiaj li piav tag nrho tej uas kuv ntsib los no rau kuv niam na. Ces kuv niam tias, tub lauj, zaum no mas koj raug hluas nkauj dab tsog tsuam tsuam koj lawm lauj. Yog li no no mas tsis tau lawm na, hmo no mas koj yuav tsum muab rab riam tso koj qab tog ncoo. Nws los ces koj yuav tsum tuav rawv koj rab riam na, koj muab nws nkaug kiag na. Ces kuv hais kuv niam tias, niam, kuv mam ua li ntawd. Ua cas kuv nyuam qhuav los mus pw kiag rau tom txaj xwb las, ces ua cas hnov ib ke tsaug tsaug tom nco xwb ces qhov rooj qib nrov qev ces nws los ze zus ntawm kuv ces kuv tsaug zus tsaug zus tsaug zus ces kuv mus muab rab riam los muab tsis tau, cev tes npaum li cas mus rau rab riam los cev tsis tau li lauj. Ib pliag ntshis ces ub, nws los txog ntua ces nws ua thaj qub rau kuv tag nrho. Ces thaum nws sawv tsees ces kuv nco dheev txog tias kuv muab kom tau rab riam los nkaug nws no na. Ces kuv cev kuv txhais tes mus muab rab riam los kuv yeej hnov chwv ntiag chwv liag kuv txhais tes ntag, tab sis kuv tsuab tsis tau rab riam los li. Ces nws cia li mus txog ntua rau tom hoob nab ces kuv yeej hnov tso dej ces tib pliag ntshis xwb ces ntsiag to li los. Ces thaum nws ntsiag to na ces kuv mam li muaj zog ces kuv mam muab tau rab riam. Ces ua tsis tau li kuv niam hais lauj. Ces tag kis kuv niam nug kuv ces kuv hais kuv niam tias ua tsis tau li ntawd li. Xyov tsis paub yog ua cas thaum twg nws los no ze kiag kuv xwb ces kuv ib ce ces yeej tsis muaj ib lub zog li lawm. Ces kuv sev sev daj daj ntseg ces kuv txiv cem kuv niam lauj. Ces kuv niam thiaj li tau mus hu peb niam no niam hlob tuaj ua ib thaj neeb kho kuv. Ces thaum niam hlob ua thaj neeb na ces niam hlob yeej hais li no na. Qhov no mas nws twb nqis los nws mam li hais os. Tus hluas nkauj dab no mas nyob rau nram hav dej, vim yog kuv thiab kuv tus phooj ywg wb tau mus coj nram hav dej los, puas yog hais tias kuv tau mus ze rau ib tug dej twg es mus hais lus saib tsis taus luag, es luag thiaj li tau nrog kuv los. Ces kuv niam muab kuv xwj ces kuv thiaj tham rau kuv niam tag ces kuv niam txawm hais li no li. Nim no tus txiv neeb hais tias tus hluas nkauj dab no nws yeej nyiam koj heev, koj los koj yeej nyiam nws heev, nws twb los ua npau suav rau koj ntau zaus koj yeej txais tos nws, nws thiaj tau los mus nrog koj nyob, tau los mus nrog koj ua niam txiv. Tab sis thaum ua niam txiv tag ces nws tawm ces nws tsis tawm lub qhov rooj qub. Thaum nws los mas nws los ntawm lub qhov rooj los, tab sis thaum nws mus no ces nws yog neeg nyob hauv dej ces nws mus tom lub hoob nab mus. Ces nws nqis raws cov dej ntawd mus es nws thiaj li mus tau. Vim hais tias nws los mus nrog koj pw tag ces nws lub cev ntawd muaj tej yam tsw phem tsis zoo ces peb muaj dab vaj dab tsev ces nws mus tsis tau ntawm lub qhov rooj. Ces txhua txhua zaus nws los nrog koj pw nws yeej los ntawm lub qhov rooj los puas yog me tub? Kuv thiaj hais rau kuv niam tias yog kawg. Nws los nrog kuv pw tag ces nws mus ces tom hoob nab ces nws hnov kov kov dej ces nws cia li ploj rau tod li lawm xwb. Ces thaum no kuv niam paub qhov tseeb hais tias kuv raug ib tug hluas nkauj tsog tsuag uas los nram hav dej los uas lawv tej laus hais tias dab zaj dab zaj no. Ces nim no thiaj ua thaj neeb ntawd muab kiag kuv khi kiag cim kiag rau. Ces kiag li xyoo ntawd ces kuv niam lawv yeej tsis pub kuv mus ze nram hav dej li na. Ces kuv yeej tsis tau mus nuv ntses li. Ces twb tau ib xyoos tom qab kiag ces kuv thiaj li tsis pom tsis ntsib li lawm. Ces kuv niam thiaj li coj peb khiav los mus nyob rau Minnesota lawm na. Ces thaum uas peb los rau Minnesota no ces kuv tsis ua npau suav pom tus no li lawm. Es hnub no kuv thiaj muab tuaj piav rau sawv daws tau mloog hais tias yog yus mus nuv ntses mus dab tsi los xij kom yus txhob lam tau lam hais lus. Tej yam uas nim no hais lus saib tsis taus tej niag dab no, yus tsis pom lawv tab sis lawv yeej nyob ntawm tej na lawv yeej hnov. Ces tsam ib pliag ntsib qhov teeb meem zoo li kuv no thiab. Es yog li ntawd kuv niam Ntxoov Tsheej muab tus me tub zaj no tham los tso tseg li no xwb. Dab tsog tsuag yeej muaj tseeb na. Cov uas nyuam qhuav tiav hluas nkauj hluas nraug ces yeej tau npau suav. Yog tias nej npau suav nrog ib tug hluas nkauj pw ces nej txhob cia siab tias nrog hluas nkauj pw, yog dab xwb os. Dab tsog tsuag los deev yus xwb. Es kuv muab tham los mus tso tseg li no xwb. Ho thov ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg uas nej los mus caum kuv nyob rau kuv tshooj channel tshiab los yog kuv tshooj channel qub. Nej leej twg tsis tau nias subscribe pub rau kuv ho thov caw nej pab nias subscribe pub rau kuv thiab. Es peb mam li sib ntsib dua lwm zaus, nyob zoo.